To bardzo proszę. Witam Państwa. Jesteśmy tutaj, bo chcieliśmy posłuchać Pani Justyny, chcieliśmy wspaniałych piosenek posłuchać, a tu nagle zostaliśmy wygwani do odpowiedzi, zupełnie niespodziewanie. Tu przed nami artyści, a my to zazwyczaj bywa odwrotnie, to znaczy ci, którzy są mniej ważni, to są na początku. Raczkują to gdzieś tam na początku artysta. A potem artysta wchodzi na scenę. Tutaj no niestety słów nam troszeczkę zabrakło po tak pięknych poprzednikach. Nie mamy nazwiska. Macie na pewno. Takiego wyrobionego nazwiska. Nie mamy publikacji. Ale spróbujemy Państwa czymś zaciekawić. Przed sobą mamy dwie antologie. Są to antologie naszego portalu, bo jesteśmy właścicielami, administratorami portalu Postscriptum. Portalu, który się nazywa Szumnie Literacki, a to jest właściwie taka kawiarenka literacka, gdzie przy poezji, przy prozie, pijemy wirtualną kawę z naszymi przyjaciółmi z całego świata, bo nie są to tylko Polacy, ale inaczej, są to Polacy rozsiani po całym świecie. Może tak będzie bardziej prawidłowo. Nie mamy tu przygotowanych wierszy w jakimś następstwie, które by były... Nie ma scenografii, nie ma... To mamy dwie nasze książeczki, spróbujemy Państwa zaciekawić. Będziemy czytać naprzemiennie, raz ja, raz Lidia, może najpierw Lidia, bo od niej się Lidia Kowalczyk, ja się nazywam Leszek Blazło. I dwa z wierszy moich pozwolę sobie omówić, bo są dedykowane ludziom specjalnym, którzy obaj nie żyją. Natomiast dopowiem dwa słowa o nich, jak przyjdzie na to pora. To może zacznijmy. Lidia Kowalczyk. To nie ostatni raz, jak na zamówieni, bez Amemurcio i Andrea Bocelli, bez tłumaczenia, że dziś, że wczoraj, że jutro, toniemy bezpowrotnie, szaro-błękitnie, bursztynowo. Trzymasz mocno, odrywając od ziemi, aż rozkołysani w szumie, z podniebnym kluczem odnajdziemy ciepłe kraje. Przystań. Pachniesz skoszoną świeżą łąką, z babiego lata nicią we włosach. I nie przemijasz, odkąd na wypalonych smak pozostał. I gaszki świecy mrugają na jędrny. Mglistość szczegółów nie zaciera. Zaplot czułości w strumieniach tęczy ton uniesienia. Usiadły na wersach. Trzema kropkami śpię obnażony i z majoną, nawet w grudniu. Tożsame ślepy traw połączył, ciąg dalszy zerka na preludium. Wczoraj w słonecznej plamie zwinne centki, upolowane obiektywem, patrzą zdziwione, gdy powuty wykutych w skale stopniach wspinam się ku śpiącym w szumie drzew. Płynie historia zapomniana, dawnej świetności ślad odkrywa czucie. Alpejski fiołek drży figlarnie, kiedy próbujesz schwycić kaskady barw. Siedem dni, jak siedem kocich istnień, szanse. I pierwszy z wierszy, o których mówiłem. Jest takie miejsce, miejsce, które jest miejscem szczególnym. W miejscowości Ustroń, może ktoś był, jest Góra Równica, na jej szczycie jest koliba pod czarcim kopytem. Tą kolibę pod czarcim kopytem, a właściwie stuletnią chałupę, w to miejsce przeniósł człowiek niezwykły. Człowiek, który był właścicielem tego miejsca, który pojawiał się z potężnymi owczarkami, dużymi takimi psami. I my również pokochaliśmy to miejsce, szczególnie taką izbę, która była głównie nastrojowa, jak to miejsce u pieśniarzy, z paleniskiem w środku. I kiedyś udało nam się zaprosić tego właściciela. Daliśmy mu 9 oprawionych w antyramy wierszy naszych o tym miejscu. One były na grafikach, bo Lidia jeszcze piękne grafiki potrafi wykonać, komputerowe.
przejął je bardzo ładnie. Tam w tym miejscu jest też jemioła i pan ten powiedział, żebyśmy mu tylko nie zepsuli wróżb podjemiołowych. Staramy się tego nie uczynić. Wiesz o tym miejscu i o tym człowieku. Postać. Dawno niewidziany nastrój spod powały przywitał opowieścią i winem z kopytkiem. W każdej deseczce, nawet w dymie, głos zastygł. Przechadza się, czasem podłoga skrzypnie. Widzę go. Naprzeciw z nieodłącznymi psami sączy wino, jakby gawędą płomienie karmił. Kiedyś pogroził, ale z uśmiechem, dobrodusznie, byśmy nie popsuli wróż podjemiołowych. Zawsze liryczna z nami w izbie przycupnie. Przysiągłbym, że dłonie na ramieniu położył, poczułem oddech. A może to ciepło paleniska wskrzesza niezapomnianą obecność w iskrach. Nawet czart ten od kopyta na ścianie przestał skamleć tęsknotą. A bywało, że nosił ją halny. Mimo, że wszyscy jesteśmy sierotami miejsca, to jednak głos, co w deseczkach i dymie zastygł, nie pozwoli zapomnieć kopytkowego półmroku. Przywiedzie myśli i nostalgię, byśmy mogli poczuć. Z małego księcia oswoiłeś głaskanym słowem, dłonią na kolanie, mantrą, choć wiatr tańczył niepogodą. Ukołysałeś łagodnością dotyku, co wypłoszył zamierzchłe, czyniąc dla słońca wyłom pośród skłębionych. Otworzyłeś zamkniętą, by omdlewał zapach róż i krzyk ginął w krzyku mew. Jestem czekaniem na czas, harmonią zaplecionych dni w jesiennej alei, jednogłośnie brzmiących kroków. Biało-czarny. Sukces ma wielu przyjaciół. Porażka je samotny. Goryczą przyprawia do smaku, noga za nogą wlecze się pośpiech. Sukces ubiera się u prady. Niepowodzenie ceruje skarpety. Na obiad z gryzotem próbuje usmażyć. Temu tam w lustrze chce przeczyć. Sukces jest ślepy jak temida. Przegrana widzi znacznie więcej. Dłonie pytają, czego się imać. Milczy telefon. Z nim wyje posępny. Bez nacisków. Porwałeś z obietnicą, o której pamiętał wiatr pędzący po świecie. Uniosłeś, gdzie gondolierzy i słońce śpiewają serenady dla Julietty, a Doża lekką dłonią maluje złote sufity. Wykąpałeś w zachwycie oczu pośród tysięcy kwiatów. Uchwyciłeś motyle uśmiechu pośród chmur, zamykając w jasyrze ramion bez lęku, mimo burz, jesteś. W klatce. Słyszał dezaprobatę w wyciu rozszalałych wichrów, w gniewnych pomrukach za okna. Wyodrębnione słowa przygany wyczuł. To niemożliwe, aby przenikały w obraz filmu z projektora wyobraźni. Nie mógł darować sobie, że zabił. Codziennie potykając się o ślady, kaleczył dotkliwie tę część świadomości, której decyzję ważył. Lecz czy na pewno los go nie okpił? Pociągając za sznureczki jak marionetkę, zbyt późno odkrył bezduszny przekręt. W czterech ścianach ocierały się w schizofrenii myśli o ciąg dalszy, ziejący ogwistym dokonanego. Bezgłos szamotaninę wydrwił, przytłaczał beton. Tenorzy. Łagodne dźwięki pieszczotą wymazują z pamięci niechciane. Melodią ciepłego popołudnia mówią, że nie warto. Zbyt mało kartek w kalendarzu, by gubić uśmiech. Zamykam drzwi. Niech każdy w ciszy szuka sam. Spokój jest w nas, nie za progiem. A walki w błocie na ekranie nie brudzą. Duet Bocelli z Pavarottim. Wędrówka rajskimi ogrodami, gdzie zielone altany dają chłód, a fontanna lśni siedmiobarwnie. Najważniejsze, umiejętnie odciąć pępowinę, niezależnie z której strony. To nocy. Wieczór przygląda się w milczeniu, wymowniejszemu niż rozmowy bez treści. Mijają lata, cichną słowa pleciu. Grot pośród krzywych prostą wykreślił.
Noc. Rozgadała się z czułością, rozmową palców, ust i doznań, tworząc linię półsennych wieloksiąg pod okiem czterech zmiennych za oknem. Poranki, te są najważniejsze, bez makijażu, migoczących płomyków, jesteś zaznacza obecność gestem i uśmiechniętym przy tym. Poza mrokiem, za oknem znowu grzmi i pływają ulice, ocieli łagodnością tembru, rozśpiewuje godziny, śpisz. Nikły płomień tuli się z cieniem pośród błądzących myśli. Wczoraj, dziś, jutro jesteś. Nie muszę potwierdzać szeptem, idzie rak, nieborak, jak uszczypnie. Śpisz. A dłoń otula krągłą, ciepłem wnętrza przenika spokój, porodzeń. Jesteśmy zanurzeni w banalności nocy, rozgwieżdżanej śmiechem, splątanych oddechów pomiędzy lotkami z prądem. Drugi wiersz, który też poświęcony jest człowiekowi niezwykłemu, Jackowi Marszałkowi. Też poetą się bywa, to ja też poetą bywam. Oprócz tego bywam lotnikiem, szybownikiem, instruktorem, bywam pilotem samolotowym. Jacek Marszałek to był człowiek no, niezwykły w środowisku lotniczym. Pilot, kapitan w liniach lotniczych, oprócz tego oblatywacz, szybownik w kadrze narodowej. Zginął śmiercią lotnika, gdy oblatywał jeden z samolotów stworzonych, notabene niedaleko w Twardogórze. I miałem okazję pożegnać się tym wierszem nad grobem Jacka. Poprosiła to Krisia Marszałek, jego żona, wicemistrzyni świata w szybownictwie. Awiator. Jackowi. Bezradne są słowa, kiedy zawiodły skrzydła, gdy wir zakręcił jutrem. Okrutny ślepiec niestety wygrał, nic nie wypełnił, pozostaną puste. Jak nieobecność ma zastąpić postać, uśmiech, perfekcję i życzliwość? Ponad pułapem z podobnymi został w dniu naznaczonym ciszą. Zapewne nieraz gdzieś wśród obłoków podszepnie, czasami ustami smoknie. Przyjazną rękę pozwoli poczuć, ciepło dotknąć. Wrastanie. Mówisz, nie martw się, gdy obok długonogie odsłaniają nie tylko kolana. Jesteś pewnością tęczy kwitnącej pod burzy, kiedy zamiera krzyk deszczu w kałużach i soczystością barw zalewających ogrody, pola. Podnoszę oczy, a klucz białych żurawi otwiera błękit jaśniejący w słońcu. A chociaż za horyzontem wciąż wrze, pozwalam, byś prostował Marsa, przywołując kurze łapki. I chociaż w kalejdoskopie coraz więcej, wciąż przepatruję dalej, wsłuchana w szepty klepek, pytania niezadane, gdzie kroki, gdzie dłonie, upinające motyle skrzydła, poranne budzenie wiatru we włosach, gdy rozespany nie chce otworzyć oczu. Mówisz, jesienieją spacery, lecz możesz liczyć na poły moich ramion. Więc i mroźne śniegi niestraszne i wiatr, co dotąd w twarz, pomoże iść z pieczęcią ust, zanurzam się w ciszy, przyspieszonych oddechów, gdzie płacz skóry nie dziwi, a sen nadchodzi na palcach. Impuls. Pąk jak natrętna mucha przebijał się z czarno-białego otoczenia. Minąłem go obojętnie. Chciał zachwycać i wzruszać. Zapłakał. Kroplami rosy sposępnił. Gdyby nie promień słońca przeglądający się w ugodzie, zgniótłbym delikatność przypadkiem. Może tak byłoby prościej, bo nie zaboli nieobudzoną, gdy zgaśnie. Nie jestem pewien. Letak na jawie nie pomaga i słowa docierają z opóźnieniem. Minione powracają w obrazach. Pąk potrafi zatrzymać. Czy czarno-biały przetnie? Pomiędzy. Gdzieś walczą o życie, niknący oddech. Chemia nie daje rady wypalić, a za oknem blade słońce pośród jesiennych barw. W zaułku myśli błądzą niechciane, aż po wytrzeszcz. Chęć ucieczki, krzyku budzącego tsunami. Na peryferiach spokój, względny jak prawda, pogoda. Nie pada, a jednak gnają czarnobórę, niosąc grozę i czekanie.
milknie Kania. Gdy z rękawa wyciągasz uśmiech, bo przecież jutro, za chwilę, zatańczą zmęczone stopy, ugnie się runo, a noc zaplecie rozdzielone wstęgi. Powinien wyciągnąć pustkę z kapelusza. Wnętrze siłuje się z ręką i powoli niknie ze zdziwieniem wypisanym na ustach, bo jak szczegółów powinien ukoić. Przed chwilą drobiazgi miały znaczenie, kreśliły drogi, poruszały wskazówkami, gdy najczarniejszy z czarnych przebieg mrok światło zabił. Głębia przerażała, jednocześnie spokój kokonem ochraniał delikatne skrzydła. Dane mi było przyjazną poczuć. Kto i dlaczego przegranemu przysłał? Siadłem na rondzie kapelusza. Już swobodnymi nie lalkasz poruszę. W strugach deszczu czekam, a w myślach dni, gdy odeszła w zapomnienie, pośród słonecznych pól uliczek wykutych w historii, gdzie byłeś uśmiechem schwytanym w siateczkę lat, dotykiem wiatru. Tęczyły cienie wąskich kamieniczek, biegnących z górki na pazurki ku skalnym zboczom. Czekam, a w myślach natarczywa codzienność zamyka kaskady barw. Ciężko oddychać. Nie wysłałem. Piszę do ciebie, bezimienny przyjacielu. Dlaczego nie nazwę, nie wymówię imienia? Za wielu by wymieniać. Różnorodny przekrój, ucisk nie pomaga przesiać. Jednak napiszę, bardziej skargę, zdziwienie. I może pył nie może aspirować do sylwetki. Nie mam śmiałości. Nie daje iskry krzemień. Ten to, co wytycza bezdusznie pokręcaną nakreślę. Lądują w koszu kolejne kartki, na których duma poniewiera się z godnością. Żal podpowiada, odłóż, zamknij, nie próbuj spinać, co wygodniej było rozpiąć. W oknie jesień spaceruje we włosach, gdy dłoń w dłoni i wiatr, psotny brat dzieci, plącze warkocze dni bez i wspólne, pukają konary. Coraz bliżej zima wsparta na ramieniu, poprowadzi białymi ścieżkami posrebrzonych czasem. Zakołysze horyzontem, gdy znajdując ciepło, otulimy się sobą, przygarniając sen. Żar. Gdyby nie iskra, co zapala zdmuchiwane, próżno by szukać bezpiecznego w mroku. Ciepło rozprasza zamęt, pozwala poczuć. Wokoło twarzy zapamiętane szczegóły, nieobecne czterech milkną. Ledwie muśnięcia daje siłę burzyć, nie do przebicia i osusza wilgoć. Uparcie wraca refleksja o dziwnym. W kalejdoskopie te same obrazy. Nieśmiały płomień od upartej iskry ułatwia chwilą się rozmarzyć. A teraz się zamieniamy książkami? A może już wystarczy? Nie, bo się zaznaczono. Te antologie to też dopowiem naszego portalu. Całkiem portalu takiego, no... Przyjaciół. Portal istnieje od 7 lat. Wydaliśmy 6 antologii. 6 takich właśnie antologii. Na pierwszej stronie poskryptum wiersza, ktoś da w Google, można znaleźć. Są okładki. Jak się kliknie w okładkę PDF-a z całą antologią, można sobie ściągnąć. Zazwyczaj w takiej antologii jest 30 paru autorów. A każdego autora jest parę stron, 5-6 stron. I to właśnie są wiersze z tej. Z tych antologii, nasze wiersze, widzi moje. Zaczynam. Pomiędzy. Niełatwo przychodzą spłoszone ptaki, odleciały głodne. Nie zdążyłam ich nakarmić. Rdzawa stróżka na granicy nocy i dnia. Myślałam, milczenie uspokoi sztorm. Fale wydzierały coraz więcej plaży, karmiąc się spienionymi. Galopował pełen wymyślnych fantazji. Nie da się uciszyć. Zamieram bezgłośnej muszli i choć przynosisz okruchy, wracają tylko pojedyncze. Trudno usłyszeć śpiew. Wąszały. Niedoskonałe doskonałości oddechów lustra, zniekształcone spojrzenia. Czas odrobinę pieszczotą okpił. Jednak pomimo wizerunek piękny.
Może to pocałunek świecy zastygły w rozbłyszczonym z oliwki półmrok, z bezwstydem na dywanie Grzesiu, w zachwycie nie milknie. Bukietem w dłoniach jak w lampce aromat, niepomne wieku prężą się kocie ruchy, skropione wdziękiem dojrzałe jest ponad, nęci, podnieca i wie jak wzruszyć. Obrazy niebiblijne, bez pamięci ubierasz niebyłe w słowa, z niepewnym pępnikiem za pan brat wysysasz resztki ciepła, odcinając się na przyszłość. Ostatni most spadł bezsilny na dno kanionu. Pada grat, strzał niesiony pod muchem, z piekła rodem, a przecież nie kopie się leżącego, nie dobija słowików, gdy odlatują wraz ze zmianą pól. Jak światowid pokazujesz każdemu inną, zbolałą w cierniach, zajadłego pitbula w czasie walki. Przez sekundę muśniesz letnią bryzą, by zatopić szkwałem. Wciągasz wir syrenim śpiewem, zmieniając w erynię, wszak bliższa koszula ciału, niech zamarzną zbyt śmiałe. Stanęłaś na Araracie lepsza od innych, nie potrzebujesz arki Noego, gałązki oliwnej. Rozgrywka. Siadłem do pokera pozbawiony mimiki. Prawie pewny swego wyciągnąłem cztery asy, strach. Szyderczym spojrzeniem ślad triumfu wykpił, chichotem jednokolorowe zakrył. Znaczone wyjawiały prawdę, a jednak brnąłem szaleńczo ku łudzie. W pociągniętej piątego, jak we śnie znalazłem, pewny wygranej trzymałem gniucie. Nie miał odwagi wypowiedzieć sprawdzam, przeciwnik zaprzężony w kiery. Czuję wyzwanie w rozłożonych kartach, próbuję wierzyć. Nadal uciec, kusi kraina wnętrz, zmieszane barwy w witrażach, bolą kolana, łokcie, kolejna kartka siwą nicią splata na co dzień. Żar narzuconych celów wciska, wyciska, sączy się czerwień, w zachodzie potrafi być pięknie. Dotykam, usiłując wyłowić z mroku czas na przyszłość. Zaparowano. Rozsuwam kotarę mrocznego zamyślenia. Biegam na łąkę porosłą nierealnym. Nie ma dramatu zapisanego w ślepiach, pyśnią się wonne barwy. Beztroska rozłożyła piknik. Była naga i piękna, jak w śniadaniu na trawie. Niechcianemu nakazała zamilknij. Brudne łapska z enklawy wyciszenia zabierz. Odpoczywam, przytulony do podobnej iluzji. Bo tacy ludzie nie istnieją. Z dala od nienawistnych spojrzeń rodzi się przełom. Mokre igraszki. Pan ciągle psoci, jak mały chłopiec. Łazienka pływa, mokre ręczniki. W wannie tańczymy polkę galopkę. Się uspokoić ani pan myśli. Już mokre ślady biegną po klepkach. Pokój zamienia się w łajbę jakąś, gdzie na pokładzie następny etap. Płaszki fruwają. Żwiaste fale w dal nas unoszą, zazdrosnym okiem zza chmury łypie księżyc pobladły nocą samotną, a obok płynie życie. Powiedziałem o dwóch osobach, którym chciałem zadedykować, to zadedykuję albo powiem o jeszcze większym, o jeszcze jednej osobie, siedzącej tu obok. Antidoty. Z pomiędzy chłodu wydobywasz łagodne fale. Które po burzy nawet jednego słowa niosą wciąż drżące. Wygładzić toń ciałem nie jest to proste, ale pozostań. Przenikaj w senne wyobrażenia. Nie wiem, jak z nocą weszłaś w bliższe związki. Byłaś w odsłonach ponawianych przemian i nie zniknęłaś, kiedy świt mrok strąci. Można wariactwem nazywać tęsknotę do przebiśniegów, co na przekór śniegom z pozoru słabym przebijają odmęt. Bardzo chcę wierzyć, że w szaleństwie wiedzą. Bzdurki. Namaluję ciepła pędzlem słoneczników wielki bukiet, by rozgonić chmury gęste i w fantazję nurem uciec. Wyczaruję słów bukiety zapomnianych w ciągłym pędzie,
Może trochę się ucieszysz. Może minie zima, jesień. Znów zagoszczą w nas marzenia o podróżach, gdy dłoń w dłoni. Tylko zechciej ciut poczekać, kiedy niebo zacznie ognić. Rozmowa z ciebie. Patrzę na migoczące płomienie na wodzie, w odbitą przyszłość rozświetlonych pragnień. Pytam jak wróżby, czy to tylko senne, powiedz, czy mogę dotknąć omamów na jawie? Czuję, choć często krzyczą puste ręce, skamlą z wyrzutem niewypełnione kształtem. Zrywam i słyszę, jak opadają z chrzęstem. Nie śmiałem sądzić, że będą łatwe. Zmienia się postrzeganie chłopca, jednak widzę plamy szczęścia w kałuży. Wierzę, że kiedyś po raz ostatni powiem zostań. Zasypiam z prośbą niechcianą. Odpływ. Przemiany. Co krok sędzia, lekarz, nauczyciel, spętane stopy z za małymi skrzydłami przesuwają się coraz cięższe snem bez odpoczynku. Bez zmian. Na rynku handlarzy niewolników chętnych nie ubywa. Za okrągły, na okrągły podnosić byt w niebyt biegną szczury. Nie wyłamiesz się z szeregu, za coś trzeba żyć, z czegoś trzeba umrzeć. I tylko natura pomimo sypnęła złotym deszczem, kuszącym podlotkami z kolczykiem w pępku, z dnia na dzień ukryła szarość myśli kiedyś nieuczesanych. Niezwyczajnie. Ewa po przebudzeniu miała smak poziomek, świeżo narwanych na łące beztroski. Przytulona senność nie zamierzała odejść. Ziarenka chwili zachęcały dotki. Cisza mieszała się z muzyką, czasami obraz był na pierwszym planie. Bywało, że i tapczan skrzypnął. Z materii nowe modelował krawiec. Rącze wskazówki przybliżały jutro, jeszcze nie jesienne, malowane słońcem. Spokój kolorytu pododawał ustom. Zmierzwionych zaplątał się oddech. W zapiekłości snuchnąć uśmiech nic prostszego, gdy wokoło burza nie przynosi nic dobrego, gorycz w ustach. I nieważne, czyje racje wykrzyczane głośniej, kiedy w domu rośnie bajzel, błyszczy ostrze. Sen azylu nie przynosi, spokój to ułuda, podkrążone smutkiem oczy, gromy w uszach. Szczególna pora. Z wiekiem czułości zaprzątają myśl, kiedy potrzeby coraz mniejsze, tego nigdy dosyć. Wiesz, jak to zrobić, tak więc skrzydła przypnij, wypełnij sobą i obrazem oczy. Ten paradoks, że wiosna jesienią może owocować kwitnieniem bliskości, jest przejawem więzów, które trzeba przeciąć magicznym słowem dotknąć. Jesz zaskoczenie na obiad, śniadanie, bywa, że także na kolację. Jesteś w podróży, proszę im nie zabierz, zabliźnij ślady draśnić. Na rubieżach pędzą oszalałe, rozsypany piach wygryza oczy. Maszyny mają planowane przestoje, a rynek ma swoje prawa, gnamy. Spoza nadmuchanych wydm nie widać słońca, gdy ołowiane spadają na przyćmione. Spękane żyłki kończą kolejne. Błękitne czy różowe nie dają wytchnienia galopującym. Gromada wróbli budzi zaspane okna. Mówią, że mała czarna stawia na nogi. Nieprzytomnie przełykam kolejny dzień, pełen nie moich planów. Nakręconej spirali nic nie powstrzyma, a może wypalać węgiel? Niespójne. Wśliznąłem zachwyt za koszulkę skromności. Ciszą dotknąłem rozgadane gesty. Są zaproszenie, niestarzejący się młodnik, jakby tożsame zwietrzył. Nie chcę poklasku, lecz bardziej w spokoju na kanwie wyszyć periodyczne chwile. Pragnę nieznane, bliskie tęsknocie poczuć, zakleić nowym pola zniszczeń. Czasem myślę, że to nie istnieje, bo jak uwierzyć w powtarzalność łańcucha? To pewnie losu jakiś dziwny przekręt, lecz jakże miło czuć go na ustach. Pozytywna rywalizacja. Wciąż dokładają, by zmaksymalizować. Mocne kieszenie wytrzymują,
Byle tylko zwyżkowała krzywa, koszty nie wchodzą w grę. W zurbanizowanym maszyny mają się dobrze, jak nie lepiej. Mimo wymagań śpią spokojnie. Jesteśmy handlowcami bez wyboru. W każdej dziedzinie ekspansja. Łagodność na bezrobociu, bez szans jutro. Kolejny szczur zgarnie premię. Nie strawnie. Liściem za domy błądzę po uśpionych, na chwilę zbiegu wyrwanych ulicach, gdzie niegdzie mroczne rozświetla płomyk. Noc nie potrafi być bliższa. Straszą cieniami mijane zaułki, za rogiem czai się lepka ciemność. Wciąga, przeraża. Nie zamierza puścić, wykrzywia spieszki. Płynę strumieniem bezsennej nostalgii, z myślą gram w karty, o wszystko. Szydzi, zbyt pewna próbuje nakarmić, bezkolorowym niezwykłym. Homo homini lupus est. Nie wierzą, zawsze zwycięża czubek na pierwszym miejscu. Damy radę współczującym, klepnięcie. Rosną pierze, z zadartym coraz wyżej. Klapkami, by nie stracić z widoku, w szeleście pomiędzy palcami gnie obietnica. Brak spisanego wyprowadza w pole. Marzeń się nie zbuduje, wykładając. Bez ograniczonego, co stoi na straży, nicowanej po wielokroć, poszarzałej twarzy. Diapozytywy. Żyjemy w świecie pogmatwanych linii. Niektóre prężą się bez zbędnych odchyleń, inne splotami potrafią zadziwić, bezduszna igła nie przerwanie szyi. Powstają wzory, niepodobne do siebie, łączą się nitki splątanych przeciwieństw. Bywa, że nagłe zbyt napiętą zerwie i pozostaje tylko inny. Zmienia się kanwa ubrana w kolory, wygląd materii zmierzającej do kresu. Czas, by szeroko oczy otworzyć, oddalić wizję przeczuć. I ostatni wiersz, troszkę bardziej pozytywny od poprzednich. Mgnienie. Płomiennymi śladami wśród szelestu.